Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, yián de asé, the head of the mission of embassy of the Sultanate of Oman, zibar nam Taib Salim Abdullah Al Alawi ziba asé, híte Bangladecor Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin loiyóre aijja ibar farewell ceremony hísabe. Tóile dahá goittó giyé de ére, tóile Bangladecor Foreign Minister e de asé Omanor ze niki Bangladecor loiyóre totaaluk ar Rohingyar issue mazé de asé active role kélar de ére bútore de. Tóile ki hoiyé, goto 31 tarík December or mazé ziyán niki UN oddo, European Union oddo, OIC miliyóre ziba niki 31 December or mazé UN or Third Committee resolution nelaiyé, tóile yiánor mazé yó tarar bhumika, involvement asé ze Omanor, yiánore clear goijjé. Yar fúañti fúañti de asé Foreign Minister e de asé congratulate goijjé mission of the successful. Tóile Bangladecor mazé 7 lakottún aró bec de asé Bangladeshi worker ham goróiya. Hoçé Middle East or mazé ére bútore Omanot asé. Tóile inor hotá hoiyé, yar baade Doctor Momin e de asé hoódde ki international fora on the Rohingya issue, particularly its role at the recent Third Committee resolution, yiánot tarar de asé involvement asé. Ar fúañti fúañti ziyán Gambia ye ICJ r mazé Rohingyar case tuille yiánot cooperation gorí zar. Tóile Bangladece de asé, ziyán niki Prime Minister Sheikh Hasina ttu Omanor ze eggúa Rohingyar issue ar oinno oinno ham loiyóre ziyán niki bala active role kélar, yiánore de asé furafuri appreciation goijjé. Tóile yiáno ítar torfóttu hoói deháibo. Tóile ódode ziba Taib Salim Abdullah Alawi ziba asé íba yó de asé. Tóile ze Bangladecor government or 1.1 million Rohingya refugee re shelter diyé de yiánor mazé cúkuriya goijjé. Fúañti fúañti ze honó ekkán Haccúa Bazaror elakar mazé ze Rohingya ókkol roiyé, inor uore hotá hoiyé, toi Bácon Soror babote yó hoiyé. Bácon Soror mazé ze manúic ín logiyé, foila 1600 logiyé, yar baade de asé aró oinno oinno de asé yá ókkolor uore hoiyé ze construction de asé, ship home de asé, ze Cox's Bazar several times, tóile íte Haccúa Bazar ma bout bar giyé. Ére bútore de asé the construction work of the 16,000 makeshift camp in Cox's Bazar, he futures made the observation that living the standards of the Bácon Sor will be there. Tóile Bácon Sorore de asé íbar torfóttu accept goijjé hoódde eriya. Tóile Bácon Soror ze ekkán tákar ar tákibor ze ekkán facility goijjé, hóde bála goijjé hoiyóre hoiyé. Omanor ziba ambassador, ziba Taib Salim, ziba asé eriya, tóile tar torfóttu Bangladecore sáat di zaibo, Rohingyar ze honó issue mazé, Rohingyar ze repatriation process wapes zaibor, inot Rohingyar justice or mazé, har woktot, har time or mazé Bangladecore sáat di zaibo de, yiánore clear goijjé. Tóile Bangladecor worker ókkol ham gorédde Omanot, inoro tarar de asé yá goijjé, Bangladecor de asé worker ókkol Omanot ham gorédde, ham goróiya ókkol, labour ókkol, tarar de asé bála ham goró yián hoiyóre de asé. Tóile fúañti fúañti Bangladecore har woktot, har time or mazé de asé Omane sáat di zaibo de, yiánore tara clear gorí hoói deháiye. Tóile ehónor ziyán news eriya, e torfóttu tin zon military officer ókkol eri diyé, zinore November or 19 tarikor mazé dóijjil de, ítarare aijja de asé tin zon military officer eri diyé. Ítarare Palowa, Chin state or Palowattú dóijjil, tóile tarare ehón eri di félaiyé. Those three are officer, ezonor nam óilde U Min Aung. Tóile personal point ítar de asé, military number óilde 692187. Tóile army man. Tóile yar baade de asé ziba, íba óilde Win Maung Aung point. Ítar de asé 404894, ítar army number. Ítar registration army ziba serial number eriya. Tóile ar ezon ítar nam óilde Willing Aung. Tóile ítar 481508. Tóile ítara ehón de asé under the army, 77 nombor armyr cantonment Teromor under or mazé tarare eri diya giyé, tarare gosái diya giyé en hoiyóre, tóile e torfóttu yíanore clear goijjé. Ítara Polowa township or mazé Upper Pui Village hoódde fara yíanor ttu tarare dóijjil de, ítarare yíanottú transfer goijjé. Them has been will transfer into the hand of the President of the Army General, zibá niki Kyaw Min Mei asé, ítare hand over gorí diye en hoódde eriya. Tóile ítarar átor mazé gosái diye, tóile iín tiníwa armyr, de asé Bormar military ókkolor ki, officer ókkol. Tóile tarare eri diye de yíanore tara clear goríyore de asé hoi de háiyowa. Ítarare dóijje de bout age, tóile iye tara one by one e foijjonto 10 zon military ókkol eri diye de yíanore tara clear goijje. Tóile Arkan State or mazé lorair time or mazé tara de asé ziín dóijjil endilla 10 zon foijjonto iín eri diye de yíanore tara clear goríyore, de asé zibá de asé spoken person asé, Kain Thoka, ítar torfóttu yíanore clear goríyore hoi de háiye. Añára 10 zon foijjonto eri diye, aró eri diya zaibo en hoiye. Hás gorí New Year hísabe bekkúnottú, bekkúnor mukót maze happy, tar mane bekkúnottú kúci asé fottí ek decór manúicottún. Kintu añára Rohingya zati zará asé, ítarattú honó dec nái, no bari nái, no gór nái. Aijja 29 bosór zabot añára e perecanor maze, obostár maze así. Tobe añára duniyaire ekkán bisar dilam de hísabe mone goijjílam de, e New Year yiánor maze añárattún ekkán happy, añárattún ekkán ek ma kúci zahér goijjúm buli ekkán boro dóronor ekkán acá accíl. Kintu e acágan añára e foijjonto añára fura gorí no faillám. Añárar futtujja injor perecani, hañdani, sugór faní dekíle añárattún yíal uçé duniyai dil fáti zaito sá. Tóile añára ze ekkán acá goijjílam, acágan fura gorí no fari. Toi añára e foijjonto duniyar manúicoré yián zanaiyum de, añára 1991 óite e foijjonto añára e dec sára zibon, gór sára zibon, bañcor maze, telfalor sánir maze añára ar goittó no sai. Añárare onora doya goríyore añárar decór sóiyi bisargán loiyóre añárare fatáiba buli, bisargán añárare gorí diba buli añára bekkúne acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya ókkole buzí de aijja 2021 salor foila dinor, foila masor foila din. Te zodi decán zodi añárar dec óito, añárattú ekkán dóñr kúci gorá zaito. Yián añárar dec no, ba añára refugee hísabe añára ar hotodin táikkam, añára así de kúb sinta táke, añárar dec to no, añára kibábe kúci goijjum. Añárar dec óito buli añárattú din decóttu boro boro ókkol mori giyé goi duniyattún, tarare aijja fúlor mala di, añárar decór zatir gan gai gai añára hoto kúci goittám. Ar añára to aijja 30 bosór fán refugee óiyi, añárar decán hoçé, añára to manúic Allah banaiyé de, añára to duniyar maze fatáiye, añárar decán hoçé, añárar decán hári loiye, honikka añárar bisar honikka no gorer, añára aijja 30 bosór cikka bikka sára, fonna tonna sára ar ki, zibon hótom ói zar. Añára lagi notun bosór, añára hodún dec sári, dec sári, bari sári, tos sára. Te añárattú honó kúci nái. Añárattú fura duniyai ola aijja New Happy Year buli hoiyóre ekkán fura duniyar maze kúci zahér gorer. Añára Rohingyattú honókkán kúci zahér goríbar kessú nái. Toi zedin niki añárar decót, añárar meçit añára zaiyóre ekkán bosóbas lof fai, hédin hoi faijjum de nizor duniyar maze kúci ki de yián. Hé duri. Ar nizor aijja notun bosór goledde edin ibár maze, bosór ibár maze nizor decót tái faijje de tará hondilla kúcit asé, hondilla cántit asé, añárattú cánti nái, añárattú cánti nái, añára de ocántit. Uñoddu din, uñoddu din, uñoddu din, héndilla héndilla dinnán zar de añárar. Sokor faní raijjo no dekír, din no dekír, gór no dekír, añárar bar no dekír. Ekkán baca marile, yián tolare abar ekkán loi zargoi. Uñot ekkán bandir, yián tolare abar ekkán loi zargoi. Ar hodin hodun sintar hotá, ikkene ikkene zaiyum boi, ikkene ikkale zaiyum boi. En hor. Ín Allah sinta bábana añárattú beci monor bútore zoler. Añára nizor decán sai. Añára zodi nizor decót zai faille cánti bábe tái faijjum. Toi añárattú yián tulori yián zana foribó, yián tulori yián zana foribó nizor decót zai faille. Añára zodi onora nizor decán loi zai faille añára cúndor gori cánti bábe tái faijjum añára. Din ibáre de asé kúci no lager kiyá, añárar dec óilde Arkan, Borma. Bormár mazé de asé añára hestán no táiyore terfal táfor de yíanor mazé añárattú aijja bosóror dinor mazé honókkán kúci nái, perecani perecani. Mazé zaiyóre añára de asé théng di fari, añára zobinor malek óile fari. Hédin añárattú kúci aile aibó de, Arkanor zobinor mazé zedin théng di fari, hédin añárattú kúci aile aibó de, eçé bútore añárattú eçé táito mone nohór. Ar añára honó zagar mazé zaibolla tiyar nái, bana cúda Arkanor mazé, Bormár mazé zaiyum de, incállah.